peb. Hnub no yog hnub vas thib 19 lub 1 hlis ntuj xyoo 2017 xyoo tshiab tshiab na. Kuv los txog rau ntawm Phoos Xab Vam no, los teb chaws Amelikas los na, ces wb nce rau saum Phu Hua Xab yog roob taub hau ntxhw, uas cov tsev no lawv tab tom ua yuav tiav tsis tiav hais tias ua chaw so no. Lwm hnub kwv tij neej tsa Hmoob nej sawv daws nyaj lwm xyoo peb tau so rau no lawm os. Lawv ua zoo kawg nkaus li, tus twg los so saum no mas nyuam yaj kawg nkaus li no na. Wb los sawv sab thaj tsam nram qab tsib taug uas cov tsev no, wb yees nruab mus rau lub nroog Phoos Xab Vam na. Ces ntshav nyob hoom nyob rau nram no, ces Toob Pus Khees yog lub paj tiv, ces ntawm yawg uas Thaj Kob Tub tus pheej kuam ces nyob rau ntawm Nab Muas no. Ces txoj kev uas mus Yees Cas ces mus rau nram Nab Muas ces rau puag tim lub dawm tid ces nkag rau sab tom ub los Pus Khees nyob rau sab tom no na. Ces qhov no ces txoj uas mus rau Thaj Toom Txoj Vias ces rov qab lem los rau kuv sab laug no rau tod, ces nkag rau tom xeev ces mus rau Thaj Toom Txoj Vias lawm na. Ces txoj kev rov qab mus tshwm Vias Cas mus tshwm sab qab teb tib si lawm. Yog mus txoj sab Laj Txawv ces mus txoj sab tom no, nkag tim lub dawm tid ces txawm rau nraud ces Pus Khees nyob nruab dab. Txoj ntawd ncaj qha rau Noom Taj, mus tom ub rau ua Pus Xuam Taj na, rau Xa La Pus Khees ces txoj Xa La Pus Khees ces ib txoj rau Vias Cas ib txoj ces rov qab rau sab Luam Phab Npas qaum teb lawm. Nroog Phoos Xab Vam no, tus no yog 2017 zoo li no lawm. Ces 2020 rau 25 mas lub nroog no tseem loj tshaj qhov no ob tauj los peb tauj qhov no ntxiv na. Peb Hmoob neej tsa sawv daws txhua tus nyob thoob plaws ntiaj teb, tsis hais Amelikas, Fab Kis, Canada, Australia, Argentina, Kev Yas, qhov txhia chaw tag nrho tib si. Yog nej pom daim liab kiab no lawm no ces qhia nej tias tsij los saib na, lub nroog no yog lub nroog puab cog txias thiab nyob rau toj siab xwb, nws tsis zoo li nyob rau yav Vias Cas ntawd lawv nroog loj loj tab sis lub teb chaws sov sov qaum ces tsis tshua xis nyob pes tsawg os. Tiam sis nej los rau pem no huab cua txias txias huab cua haum nej, ces nej los nyob rau thaj tsam no ces nej yuav nyob ywj ywj siab na. Hauv lub nroog no mas lawv hu ua Thoob Hais Him na. Thoob Hais Him no ces nws yog thaj tsam no tag nrho cov tsev liab liab tawm rau puag tid tom tshav nyob hoom thoob plaws los mus. Ces rov sab uas xis rov pem ces yog puab rov qab mus rau sab, yuav mus rau sab Qhab Nkhais, Xam Nyej Noom Pes ces yuav nqes mus rau sab Moos Kham, ces nqes rov qab mus rau sab Noom Hej lawm. Kwv tij Hmoob, yog nej pom lawm no ces kav tsij los saib, pom lub nroog no no nej twb paub tias o tam sim no peb twb pom li no lawm ces peb mus tej zaum peb yuav pom kev vam meej ntau hais li ntawd rau nej na. Hauv no nej los hauv no muaj chaw ua si ntau kawg nkaus li hais li ntawd rau nej sawv daws. Ces yog tias nej tau pom daim yeeb yaj kiab no nyob rau YouTube lawm no ces qhia rau nej cov tsis tau pom tsis tau paub kav tsij los na. Ib txhia mas lawv yeej los los 10 tawm xyoo dhau los no lawm, tiam sis ib txhia mas yeej tsis tau pom lub teb chaws no li, tsuas hnov lus thiab tsuas hnov luag tej hais nkaus nkaus xwb na. Es hnub no kuv yog tus taw qhia rau nej kom nej kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus los saib lub nroog no. Lub nroog nyob toj siab heev li, dhau ntawm lub nroog no huab cua haum heev li. Tus twg los nyob hauv no tsis muaj mob tsis muaj nkeeg dhau ntawd los nyob hauv no kuj nyob tau ywj siab hais li ntawd rau nej na. Ces lub nroog no nws loj npaum li no hais li ntawd rau nej. Es kav tsij npaj los sab pem wb qaum pem cov mus rau Npab Nas Nus, mus rau Npab Yuam, Npab Xab, Npab Kus lawm, los sab rov tim uas nrab qaum ib nyuam qhuav yees nruab tas los no, yog rov qab rau sab qab teb uas yog mus rau sab uas Phu Khum zaj ntawd lawm na. Ces peb pom lawm kav tsij los saib lub nroog no loj kawg nkaus li tam sim no. 2020 los 2025 no xwb ces lub nroog no nws haj yam loj tshaj ob npaug peb npaug qhov no ntxiv lawm. Tej zaum muaj cov tsev li 30 40 xab nyob rau hauv no ntau lawm vim qhov tias neeg nqis peev ua lag luam nyob rau hauv no coob heev. Lub zos no mas loj hlob ceev tshaj nyob hauv teb chaws Los Tsuas. Lub xeev mas lawv yeej loj hlob ntev ntev los lawm puas pua xyoo na. Lub xeev no mas nyuam qhuav loj hlob xyoo 2005 los rau 2010 xwb. 2010 los mas thiaj li mas loj hlob ceev npaum li no, cov vaj tse mas puv li no ho. Thaum 1995 rau hauv mas lub nroog no tsuas yog tias tsev nqeeb, sawv daws nyob qhov ib kooj qhov ib kooj qhov ib kooj qhov xwb na. Ces yog no tam sim no koj saib tsis muaj tsev nqeeb li lawm, sawv daws ua tsev pob zeb thiab tsev uas zoo zoo li no thoob plaws. Ces nej pom lawm kav tsij los saib lub nroog no li ntawd. Tus pas dej no lawv tab tom ua tiav kiag lawm, lawv ua chaw thooj thiaj nyob rau ntawm no lub zos Nab Ngam na.